Mikołaj Przybyszewski, Maria Konopnicka. Zobaczyłem ją wtedy, cienka bawełniana suknia pełna morskich fal, co podczas sztormu na prawo i lewo płyną. To się burzą, to łagodnieją, tworząc pełną harmonię ruchów. Gdzieniegdzie wodorosty, ryby i rośliny wodne wygonione z głębin z prądem na powierzchnię się wydostają, po czym znów bez słowa pożegnania opadają na dno, znikając w ciemnej toni. Koszula z podmorskich głębin oceanu wyłania się na licach, jak glina w podłożu, gęsto brunatnie, niczym po odpływie fali widoczna. Na niej korale, łódeczki drewniane, pełne bogactw złotych, na brzeg powyrzucane i ugrzęzłe w mule. Jednak nie, jakby ktoś pomyślał bez ładu, a równo z rządkami, jeden za drugim obok trzeciego, naokoło poukładane. Kształtne, kremowe wzniesienie biel oplata. Niby woda spieniona, która jeszcze po uderzeniu w przeszkodę nie do złamania nie opadła. Na górze podbródek się wyłania wyrazisty. Zjeżdża do policzków, łagodnie zaokrąglonych. Na nich dwa małe ogródki najdelikatniejszym różem wypełnione. W nich wiecznie młode kwiaty rosną promieniami słońca rozświetlone. Usta jędrne, soczystymi różami przepełnione się czerwienią. Wyżej nos i oczy, jakby źródło nadające życie w dal, gdzieś w przyszłość wpatrzone. Włosy niejako porankiem jeszcze nie ułożone, czoło i uszy lekko skrywają. Dziesiątki lub setki tysięcy gładkich gałęzi spada i w falach tonie. Patrzyła tak na mnie z góry niewinna, nadzieją przepełniona Maria Konopnicka.